In my lábh go man seo, tá píosa teicneolaíochta a chruthóg fearr ar bhanam Hoberman, Chuck Hoberman. Agus bhliain 1990 chuir sé an píosa teicneolaíochta seo faoi patent, agus thug sé an Sféar Hoberman air. So go bunúsach is structúr isa cineteacha tá ann. Cílíonn sé sin go méadaíonn sé amach, agus go bhilleann sé isteach ar thaobh a ríist. Agus go mbeadh na píosaí beaga ar fad le chéile ar an luas ceann céine. Agus darnóí is féidir leis an píosa teicneolaíochta seo cabhrú linn mid haon na hocrú agus a thuaimhnú síos. Agus an anála dhéanamh níos muile agus níos daine. So banam trí leis inis, so sí suas le do ghrimdíreach agus muid ag anála isteach agus an sféar ag méadú amach agus muid ag anála amach agus an sféar ag titim isteach a ríist. So cúpla uair eile ar an gcuid seo ag anála isteach agus ag anála amach. So go deas éasca ag anála go meallmach na bach. Agus uair amháin eile ar an gcuid seo agus ag anála amach a ríist. Inis leanamid leis an ghlaachta, ach an uair seo tá muid chun díriú ar an sus beag idir an anála isteach agus an anála amach inis, agus an sus beag idir an anála amach agus an anála isteach inis. So cúpla uair eile ar an gcuid seo ag anála isteach, sus beag ag anála amach, sus beag ag anála isteach, sus beag ag anála amach, sus beag. Agus ceann amháin eile an ceann is Fhearghusa seo, sus beag agus ag anála amach, sus beag. Anmhaith. So tá réigean dríochtúil hín píosa teicneolaíochta seo agus cuireann sé mé fhíseán ag gcónaí. Ach bhí Chuck Hoberman, bhí sé géirí bréagán a dhearra agus a chruthú do fáistí agus do dhaoine fásta a spreagach iad le bheith cruthaíoch.